perdianenta, pindo gegeh man Tuhan Dibata. Alu meteruk ukur penampatna pindo lah, gelah berekenna serpang tulah. Kataken lalap bujur, ula lupa ersembah, gelah keguluten minter nilah. Geluh enda lit kerina paksana, lit meriah, lit ka paksa susah. Labo kai pe rahna bagi ukur, gia bage tetap kataken bujur. Tawa e ula tawasa, tangis pe ula ngandungsa, ermedi ateku sekelewetan. Beren pe adi sisada, menahang adi ras kita, gelar Dibata la ermulia. Lit kenca perbebenta percuban i bas geluh, ertoto nguku kuada pengah. Kol pe kula tendinta turah ka kebiarenta, pindo gegeh man Tuhan Dibata. Alu meteruk ukur penampatna pindo lah, gelah berekenna serpang tulah. Kataken lalap bujur, ula lupa ersembah, gelah keguluten. banta kerina, Bapa Nande kekelengen Tuhan, jemaat GBKP Runggun Batam Center, man kam kerina si i rumah. Sendah seh kita ku wari si peteluken pekan doanta, e maka mari ersikap kita kerina, gelahna sibenaken pekan doa wari si peteluken. Mejuah-juah man banta kerina, kekelengen Tuhan, si bengketi ka me pekan doa wari si peteluken. I bas pekan doanta enda, iajuk kita kerina gelah ertoto guna perpulungenta. Sebab tek kita maka pertoton banci mbabai perpulungen reh ersadana i bas ndahiken dahin si enggo iampeken Dibata man bana. Janah gegeh pertoton pe banci mbabai perpulungen tetap setia i bas ndalanken pendilo Dibata si enggo ialokenna i bas Dibata nari. I bas ndalanken pendilo si enggo ialokenna i bas Dibata nari e, mari sipersada ukurta, radu ras kita ertoto man Dibata arah paksa tenengta, paksa teneng sibenaken. Mari man kekelengen kami kam si rumah, radu ras kita siendesken dirinta man Dibata, alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden GBKP nomor 244, siendeken ayat sada saja. Usur min o Kesah Tuhan, bengket ku pusuhku e. Maka kata si nisuah Kami bas Dibata nari, Pasu-pasu pendahi, maka aku genduari dalam tuah si tetap. Alu ate si terang. I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kerina si Masa Lit, i bas gelar Jesus Kristus si jadi ulu pertoton, ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi penampat i bas pertoton. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Amin. Amin. Invokasio. Rembang reh ku je kapten kapal, e maka nina man juna, "Uga maka kam tunduh saja? Kekeken, ertotolah man Dibatandu. Mbera-mbera iperdiatekenna kita, maka ola kita bene." Juna 1 ayat 6. Kekelengen Tuhan, enggo sibegi kata Dibata, si ningetken pusuh kalak si ertoto arus bersih i lebe-lebe Dibata. E maka mari siendesken dirinta alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 412. Dibata kap ulu pertoton. Dibata kap ulu pertoton kalak si erkiniteken, ibegikenNa pertoton kalak si erlebuh man baNa, dingen ijabapNa kalak si ertoto mindo penampat man baNa. Ermengkak ras ertoto, em kegeluhen si payo, bas Kristus. Pujilah Tuhan arah pertotonndu, ituduhkenNa keleng ateNa man kalak si erlebuh arah pertoton. Kegeluhen manusia i bas pertoton. Kekelengen Tuhan, pertoton e me palas kinirsadan perpulungen, sebab kuasa Dibata si erdahin i bas perpulungen e. Biak erbana-bana, megati kelemahenca kegeluhen perpulungen, lanai erdiate sapih-sapih ia, seh maka kinirsadan perpulungen pe lanai erpalasken pertoton. Kekelengen Tuhan, marilah siakuken tole kelepakenta man Dibata arah pertoton i bas pusuhta. Ibereken kesempaten, lako ngakuken kinilatutusenta ertoto man Dibata, iiringi musik. Turang ras senina si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, alu pusuh si getem dingen dem pengakun dosa, marilah siendesken dirinta man Tuhan i bas kerina kelepakenta, i bas kita ngendeken Kitab Ende-enden 462. Yesus Tuhanku, penalemenku, alu ateku kuendesken man bandu. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Berita kerna Dibata ulu pengarapen manusia. Dibata erkeleng ate kap man kalak si erkadiola nandangi salah ras lepakna. Nina Dibata, "Kalak si engkelengi Aku, Kukelini kap, dingen kalak si ngaku Aku kap Tuhan, Kukawali kap ia. Adi erlebuh ia man bangKu, Kualoi me ia. Tupung ia i bas kiniseran, Aku kap ras ia. Aku kap si mulahi ia dingen si permuliakenca." Masmur 91 ayat 14 seh 15. Tuhu-tuhu malem kal ateta, sabap Dibata kap ulu pengarapen kalak si erkiniteken. E maka mari sipujilah Dibata alu ngendeken Kitab Ende-enden 360. Bas Tuhan aku megegeh, Tuhan me kupujiken, Tuhan me jadi gegehku, i bas Ia lit kesenangen, i bas Ia lit kesenangen. Mari perpulungen ni Tuhan ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kesempaten si iberekenNdu, guna kami tetap banci menaken pekan doa kami i bas wari si peteluken enda. Janah Tuhan, ate kami kentisik nari megiken kataNdu, pasu-pasu kami kerina, ka ngasup ngangkaisa kai si ate Tuhan ipeseh Tuhan i bas pekan wari si peteluken enda. Ngerana dage Kam, o Tuhan, erkiteken kami enggo sikap megikenca. Enda me pertoton ras pemindon kami, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, ertoto kami man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, si jadi bahan pengogenta i bas pekan si peteluken enda ibuat i bas Padan si Mbaru Efesus, Efesus 1 ayat 15 seh 23, Efesus 1 ayat 15 seh 23, kuogeken man banta kerina pertoton Paulus. Erkiteken si e, kenca kubegi maka kam enggo erkiniteken man Tuhan Yesus, dingen keleng atendu man kerina anak-anak Dibata, la aku erngadi-ngadi ngataken bujur man Dibata kerna kam. La aku lupa notoken kam. Kupindoken man Dibata Tuhanta Yesus Kristus, Bapa si ermulia, gelah iberena man bandu kesah kepentaren dingen ipetangkasna dirina man bandu gelah itandaindu Ia. Kupindo man Dibata gelah italangina pusuh peratenndu gelah terang pengangkanndu. Alu bage banci ietehndu kai si banci iarapkenndu i bas Dibata si ndilo kam, bage pe gelah ietehndu maka seh kal buena erta-erta si mulia si isikapken Dibata man anak-anakNa. ras gelah ietehndu maka seh kal belinna kuasa Dibata erdahin i bas kita si tek man Kristus. Kuasa si erdahin i bas kita e bali ras kuasa si mbelin, si ipakena asum Ia mpekeke Kristus i bas si mate nari, janah ipekundulna Ia arah kemuhenNa i bas ingan si meganjangna. Kuasa Kristus e ndauh kal ganjangen asangken kerina kuasa pemerentah ras penguasa si la teridah, dingen ganjangen asangken kerina pemimpin ras tuan-tuan si la teridah. Janah pangkatna ganjangen asangken kerina pangkat si terbelasken, subuk i bas paksa enda, bage pe i bas paksa si reh pagin. Dibata namaken kerina si nasa lit ku teruh tapak-tapak nahe Kristus, janah ibereken Dibata Ia man perpulungen jadi kepala i bas kai-kai pe. Perpulungen e me kula Kristus, janah kula e me si ngkuhi Ia, janah Kristus me si ngkuhi kerina si nasa lit subuk i japa pe. Amin. Terjeng bagenda bahan pengogenta. Salom man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, si pertama tentu sikataken bujur man Tuhan, janah bujur pe man bandu. Aminna pe situasi bagenda tentu cukup mberat ngelakoken ibadah tiap wari, janah i bas paksa si enda pekan doa si biasana kita pulung, banci bersenda gurau, tapi enda erkiteken situasi, e makana kita pulung bas rumahta sekalak-sekalak. Erpengarapen kami bahwa alu pekan doa enda banci doa e jadi pergegeh si lebih luar biasa, nuduhken bahwa tuhu-tuhu Dibata ngkelengi kita i bas kegeluhenta. E makana perpulungen ni Tuhan, aku sitik nggit nungkun man banta, tapi jawab saja bas pusuh, ya. Menurut kam, kai menarikna bahan pengogenta i bas paksa enda, bas wari si peteluken enda? I bas Efesus 1 ayat 15 seh 23. Adi perdiatekenndu, kai si tuhuna si menurutndu si cukup menarik, si jadi hal si perlu ipebegasi kita i bas wari si sendah enda, i bas pekan si peteluken enda? Ntah lit si atendu ngatakenca, engkai maka Rasul Paulus menulis si enda? Apakah betul-betul bahwa perpulungen Efesus adalah perpulungen yang sangat luar biasa, yang betul-betul harus dipuji Rasul Paulus? Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, aku secara jujur menarik kal kuakap erkiteken uga ayat 15 nurikenca maka Paulus bilang kepada jemaat Efesus bahwa aku senang mendoakan kalian. Aku kuakap gundari jarang ada orang yang mau tulis bagen contoh. Kubereken sada contoh man bandu. Misalna, diberuta i tengah-tengah jabu ntah ndeharanta, ntah perbulangenta. Berngi nderbi, ertoto ia sekalak, ence pagi-pagi, meda ia katakenna, "O Pak, kutotoken kam nderbi, Pak. Ilo kam bujur katakenndu man bangku." Lo lit e gundari enda. Lo lit kalak ngatakenca man kalak si deban bahwa, "Saya tadi malam berdoa untuk kam." Tapi ngeri Paulus, dia bilang di suratnya, "Kudoakan kam, la erngadi-ngadi aku ertoto man Dibata erkiteken kam." Artinya mau dibilang bahwa pada saat itu orang Efesus, perpulungen Efesus merasa luar biasa doa Paulus. Sekarang pertanyaannya man banta kerina, apakah kuasa doa itu kuat sekarang man kita? Ntah pe kuasa doa enda hanya untuk secara apa ya, formal belaka, formalitas supaya kita ini seperti orang Kristen yang hidup dengan gaya hidup kekristenan. Karena dibilang doa itu adalah gaya hidup orang Kristen. Menarik kal kuakap bagaimana perpulungen Efesus, kuakap i bas paksa si e, dia sangat percaya doa seorang Rasul Paulus. Piga kita perpulungen si gundari e tek nandangi doa sekalak pendeta. Ntah doa sekalak pertua diaken, apa ada pendeta ya, doa sekalak pertua diaken. Piga i bas kam adi misalna kenca kam sakit, ia la pada pertua diaken notokenca ntah la kari malem atendu ka. Melala bage. Makana pala-pala idilo pandita ndai, pandita ateku ertoto ni. Padahal radu-radu man Tuhan e kerina pertoton e. Beda kin pertoton pandita ras pertoton pertua diaken? Me radu-radu Tuhan e. Kecuali misalna beda, misalna, "Oh Tuhan," misalna, pandita ya, "Oh Tuhan, si ringan i bas kinirajan surga." Ntah lit pertua diaken, belaskenna kutana, "Oh Tuhan, si lit i namo ukur," mela bage. Kuakap radu kerina, kerina ku Bapa si i surga. E makana i bas paksa si e perpulungen Efesus sangat percaya, makanya Paulus memulai. dengan tulisan, "Aku ertoto man Tuhan erkiteken kam." Padahal kita tahu sejarah Efesus, ketika Paulus menulis ini, dia dipenjara. Seorang Rasul Paulus menulis man perpulungen guna notoken ia sangana ia i bas penjara. Menarik kal kuakap perpulungen ni Tuhan. E makana si peduaken, luar biasa kal adi sinin uga Rasul Paulus e tetap notoken perpulungen i bas situasi si bagenda e. Em temanta i bas paksa si e, ertoto guna perpulungen. Aku secara logis manusia, adi aku Rasul Paulus, la aku nggit notokenca perpulungen adi sangana aku bas penjara enda, ih, notoken diriku pe mesera kuakap, apalagi lenga pernah begindu, me idahndu si baru denga ibuli-buli erkiteken merekenna sampah man waria nina. Ipekpek bas penjara. Gundari si hukum oke denga, adi marenda ntah gua Rasul Paulus ibahan kalak. Lebihen asangken buli enda pe. Tapi tetap ia ertoto. E makana perpulungen ni Tuhan i bas paksa enda, Rasul Paulus mau bilang bahwa berdoa itu bukan hanya untuk pribadi kita, bukan hanya untuk keinginan kita, sura-suranta, tapi guna kalak. Gelah alu bage perpulungen ni Tuhan, kita pe banci jadi dalan guna jadi pasu-pasu man kalak si deban arah pertoton enda. Rasul Paulus mencidahkan bagaimana kuasa Tuhan Yesus sangat luar biasa. Ibereken Tuhan kuasa man Anakna, Yesus Kristus. Kuakap i bas bahanta ayat 22 katakenna. Luar biasa kal. E makana kita selaku kalak si tek i bas si e harus notoken perpulungen, lalu seri kerina gegeh kalak. E makana perpulungen ni Tuhan i bas wari si peteluken enda, marilah kita ertoto guna perpulungen, guna teman sapih-sapihta. Aminna pe mungkin lit si la bagi ukurta, tapi tetaplah sitotoken ia, gelah ngasup ia ndalani wari-wari terkhusus, wari-wari si dalanken kita i bas paksa si e. Lalu bage, bas wari si enggo ibereken Tuhan pagi, banci kita datken kejuah-juahen radu ras ia kerina. Gelah ras e terpuji gelar Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu si enggo ipesehndu man kami, enggo ngingetken kami maka pertoton enda labo terjeng guna kepentingan kami, tapi enda guna kepentingan kerina. E maka pengasup kami guna tetap ngasup notoken kalak si deban, notoken perpulungen, gelah radu ras kami megegeh guna mentasi wari-wari perpulungen enda. Bujur Tuhan, enda me toto ras sembah kami, i bas gelar Yesus ertoto kami man baNdu. Amin. Kekelengen Tuhan, mari dage siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras kerina paksa i doni enda, nintalah dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si kawaliamen, gelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari nikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wari ngkeke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas nehken persembahen e mekap. Lit kalak melumbar mbere, tapi tambah-tambah kebayakenna. Lit kalak degil, tapi tambah-tambah kemusilenna. Melumbarlah mbere maka kam reh bayakna, sampatilah kalak maka kam pe isampati. Kuan-kuanen 11 ayat 24 seh 25. Tupung siendesken persembahen pengataken bujurta, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 171. Tuhan Yesus Kristus, lit seh si rasa lalap. Gelar Yesus maba dame, keriahen si tetap. Pemasu-masuna lit me man kerina manusia. Idilona kita kerina ku bas kesenangen e. Seh paksana kita pertoton persembahen ras doa syafaat. Sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, melala bujur kataken kami man baNdu, Tuhan. Erkite-kiteken seh paksa enda pe, iatankenNdu kami guna ngikuti pekan doa i tengah-tengah gereja kami. Tuhan, ertoto kami, kerna kami si enggo ngaloken kataNdu i bas paksa enda. Banci pakeken kami kataNdu segedang-gedang geluh kami, Tuhan Yesus, gelahna enda jadi ciken ngasup kami ndalani kegeluhen i tengah-tengah doni enda. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna pemerintahen Indonesia. I bas masa COVID-19 enda pe Tuhan, tuhu menderita kami nggeluh i tengah-tengah doni enda. Tapi tek kami alu kuasaNdu si mbelin, maka kami megegeh i bas katawari paksa pe Tuhan. E makana i bas kerina tim kesehatan, bage pe pemerintah kami si enggo ngaturken i bas menghadapi COVID-19 enda, Kam tetap si masu-masusa, Tuhan Yesus. Bage pe ertoto kami kerna moderamen si enggo terpilih i bas sidang Majelis Sinode. Tuhan, Kam si masu-masu moderamen kami enda, gelah banci ia mereken pelayanan yang terbaik i tengah-tengah gereja Tuhan. Kam si berkuasa, Tuhan Yesus, gelahna perdalinen pelayanan i tengah-tengah GBKP enda banci erdalin alu mehuli. Tuhan, ertoto pe kami kerna dahin pelayanan si enggo iputusken i bas sidang Majelis Sinode. Tuhan, Kam si masu-masusa kerina, gelahna kai si enggo iputusken kami enda dengan hati yang ikhlas, maka kami tetap ndalanken bagi si ngena ate Tuhan saja i bas katawari paksa pe. Tuhan Yesus, ertoto kami nandangi kerina perpulungenNdu si enggo ngikuti pekan doa enda. Kam tetap si masu-masu kegeluhen kami, Tuhan. Kam tetap si masu-masu keluarga kami, Tuhan. Gelahna arah kami ndatken kataNdu, banci nambahi kiniteken kami i bas ndalani kegeluhen tengah-tengah doni enda. Endam pertoton kami bas paksa enda, Tuhan. Bage pe ertoto kami kerna persembahen si enggo sehken kami man Tuhan. Pasu-pasuNdu persembahen enda, Tuhan. Gelah banci arah persembahen enda pe pebelangken beritaNdu si meriah. Bage pe si tading i bas kami tetap ipasu-pasu Tuhan, gelah reh ngasupna kami ndalanken bagi si ngena ateNdu i tengah-tengah doni enda. Endam pertoton kami bas paksa enda, reh kami erkite-kiteken AnakNdu Yesus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Seh kita ku bas perpadanen manusia kempak Dibata. Tetapkenlah ukurndu ertoto man Dibata, sebab Dibata megiken pertoton kalak si alu tutus dingen bujur erlebuh man baNa. Erpadan kami, Tuhan, ipetetap kami ukur kami lako ertoto ras erpengendes man baNdu. Kalak si erkiniteken lanai ertoto guna dirina saja, tapi ertoto pe ia guna perpulungen ras kalak si deban. Erpadan kami, Tuhan, iakap kami kiniseran kami perpulungen arah pertoton kami, gelah pertoton e mahansa kami nggeluh si keleng-kelengen, si sampar-samparen i bas maba-baban si mberat ate. Gelah reh tetapna ukurta i bas nehken perpadanenta man Dibata, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 75. Tetapkenlah ukurta ngikutken Yesus e. Sikelemlah pedanNa, tutus ateta pe. Ihertendinta pe, bania penalemen, kesusahen ni doni, talu ibanna pe. Marilah kita ertoto bagi si niajari Tuhan Yesus, nintalah. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ola Kam ku bas percoban, tapi ulangilah kami si jahat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkat dingen bengketlah kegeluhenndu. Ersaksilah kam man doni enda kerna Dibata ulu pengarapenndu, guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita, siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita, itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin. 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 Mari sidungi pekan doanta, wari si peteluken enda alu ras kita ertoto. Toto kita. Tetap kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu, Tuhan. Erkiteken lias ras perkuah ateNdu erdalan alu mehuli, pekan doa kami wari si peteluken, banci erdalan alu mehuli kerinana, Tuhan. Bage pe ertoto kami nandangi serayan Tuhan, pendeta kami, bage pe pertua kami si mbabai rangkaian ibadah kami bas wari si sendah. Pasu-pasuNdu tole pendeta kami ras pertua kami enda, Tuhan. Tuhan si masu-masu keluargana, anak-anak si lit i tengah-tengah jabu pe. Tuhan si masu-masusa, si mbereken kepentaren, gelah arah keluarga enda pe Tuhan tuhu-tuhu terberita maka ia kalak si nandai Tuhan. Janah pe Tuhan i bas kegeluhenna, i bas pelayanenna, i bas kerina pendahin si dalankenna pe Tuhan si masu-masusa. Gelahna ia pe Tuhan tetap malem atena i bas ndalanken pendahin bage pe ras pelayanenna. Bage pe nandangi kerina kekelengen kami jemaat Tuhan si ibadah i rumah nari, Tuhan tetap si masu-masu kami kerinana, Bapa. BerekenNdu kesehatan tetap, berekenNdu pengarapen man kami, gelahna arah masa-masa sulit enda pe tetap kami ertoto ras tetap erpengarapen man Tuhan. Iakhiri kami pekan doa kami enda, Bapa, erpengendes kami man baNdu erkelangken AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Syalom man banta kerina jemaat Tuhan. Tuhan Yesus si masu-masu. Bujur. Kuat, o Bapa. Sempat aku